Wëllkomm léif Leit hei bei engem neien Youtube Video op eisem Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Haut mat engem neie Pokémon Opening mat Destined Rivals mam Team Rocket Set. Haut hu mer en Dräierblister vun Zebritz an ech géif soen schwätze mer net vill ronderëm an dann gi mer einfach ran. Jo wéi der wësst De Set ass extrem emworben, ass schwéier ze kréien, grad op Englesch. Jo, hei hu mer elo Chance vun 3 Boosteren. Natierlech d'Chase Card, wéi der wësst, de Mewtwo mam Giovanni. An jo, hoffe mer, mir kréien alt eppes Guddes draus. Sou, hei d'Codecard, wann der se wëllt. Kënnt der einfach scannen oder de Code aginn. Dann ass hei eis Promokaart vun Zebrit. Dat leeë mer hei op d'Säit. An dann hu mer eis 3 Boosteren. Sou, also fänke mer einfach un. Giovanni loosse mer eis als lescht fir dem Giovanni säi Mewtwo ze zéien. Voilà, oh, dat ass komesch opgaangen. Okay. Deen ass komesch opgaangen. Jo, dat schon mal okay sinn. So. Da kucke mer mol den Wash Rotom. MC Sype. Einfach MC. Team Rockets Pyrogon 2, Porygon, pardon. Den Pupitar. Granite Cave. Dat ass cool. Do gesäit een hannendrun d'Geschicht vu Pokémon. Dat ass cool. Team Rockets Ampharos. Den Cornerstone Ogerpon. Ponyta am Reverse. Team Rockets Chingling am Reverse. Oh, da hu mer schonn eisen éischten Hit. Den Avens Mabosstiff. Okay, net schlecht. Net bad, net bad. Ech mengen EX op alle Fall. So, dat ass definitiv net schlecht. So, gi mer an den nächste Pak. So, den Taruntula. Und Misty's Magikarp. Ethan's Pichu. Den Tauros. Mighty Rockets Muk. De Metang. Team Rockets Patrol, Primeape am Reverse, den Judge am Reverse an de Zamazenta am Holo. Ok. Jo, sou. Last Pack Magic géif ech soen, léif Leit. De Mewtwo mam Giovanni. Hoffe mer, dass deen och dran ass. So, an da kucke mer eis dann mol den Hundur, den Beldum vum Steven, Chingling, de Grimer, Stevens Claydol, de Probopass, Spikemuth Gym, Team Rockets Big Blob am Reverse, Rockets Raticate am Reverse a De Crystal am Holo. Bah, ech géif soen ass eng 3 Blister ass dat ok fir een Hit. Ech géif soen dat ass relativ ok. Mir hunn hei eisen Hit aus 3 Boosteren. Ech géif soen dat geet. Sou léif Leit, ech géif soen dat war et schonn. Wann der wëllt loosst e Like do, abonnéiert an dann gesi mer eis déi nächst Kéier bei engem Pokémon Opening hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg.